Pano pa VNV Media TV mu program ine ya hymns, program ine tizikhala pasani nyimbo kuchokera m'buku lija la Khristu mu nyimbo kuchokeranso mipingo yosiyanasiyana. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Cholinga cha program ine ndikuoneserani mene tikuyenera kumayimbira Khristu mu nyimbo tikakhala makachisatu osiyanasiyana, tikakhala malo osiyanasiyana amene tikuyimba Khristu mu nyimbo. Kati kunyumba kodi tingayimbe motani, kati tukachisi kodi tingayimbe motani, kati tikusonkhana misasa kodi tingayimbe motani, kati nditu misonkhano yosiyanasiyana imene Khristu mu nyimbo ikuyenera kuti itumikire tingayimbe motani. Ndiye mu program yathu asiku lero tiyambe program ine nditu ndicho chitika kuchokera ku Chia View boma la Dowa, kumene kunali msonkhano imene Central Malawi Conference udalinganiza. Ndipo mkatikati mwa msonkhano umenewu idalipo nthawi ina imene ndithu akhristu amakumana pamodzi ndi kuyimba Khristu mu nyimbo. Ndiye mu program yathu ya siku lero imene tikupaseni posedwapa tione mene nyimbo zimenezi zimayimbiridwira kuchokera ku Chia View boma la Dowa. Khalani pompo. Chifukwa cha mphepo tonse tiyimbe ndi mphamvu nyimbo namba 124. Ndikweze Yesu yekha mzinthu zonse, amveke awoneke yekhayo muchito maganizo ndipo mawu, ambuye awoneke yekhayo. Yesu atontoza akulira yekhayo angachose nsoziwo, yekhayo angatule akatundu, yekhayo angachose mwantawo. Ndileke onse enachabe, ndelekeza kupusa zangazo, ndikweze Yesu nisanyare konse, nisazita nekoma iyeyo, ndikristu mapatsane zosowa, yeka amabasa mphamvuso, yeka yotupi moyo ndi mzimu, ndi Kristu yekha nthawi zonsezo. Ntchito zabwino zanga chifundo chake chachikuludi, ulemelelo kumyendera iye, olola kundiferane nizata sinzaniranso pokumbuka ntanda, nizatama tandawo, nizatama tandawo.
mazunzoke si achabe sinzaliraso pokumbuka ntanda nizatama mtandawo zopambanazo nikanjawada ninazitula pamapazike nizayanaye pagombela moyo chifukwa cha chisomoke nizatama mtandawo mazunzoke si achabe sinzaliraso pokumbuka ntanda nizatama mtandawo nizatama mtandawo mazunzoke si achabe sinzaliraso pokumbuka ntanda nizatama mtandawo nizatama mtandawo nizatama Gakale satana hatizu zafe chilipo chitoto zocho chifundo cha Kristo navelafe konde pasane mtandao tengapeza moyo poyang'ana Yesu yo ambuye anandikonzeradu menendina yang'ana tu
ndifikira kwa Yesu yo patanda pondipeza mphamvuzo poyang'ane Yesu yo pakuona tandawo ndingapeza moyo poyang'ana Yesu yo ngezayang'ana bepatandabo odubira Yesu yo yemwe amandilubiradu sazavama Yesu anzikole poyang'ana Yesu yo pakuyona tandawo ndingapeza moyo pulumutsaome alekufatu owachosemanda ikamata nyimbo ipali gulina la Dzaleka group linalembetsa timwele kutsogolo 158 DOIC 158 Masiko aziko ayandikatu Ayeta nambole wakolo wayo Bibina yo yewa pati kolonse Emene zoto na wayandikatu
zinthu zonse akonda ineso maluwa tengo mozemo apanga muyeyo ngatitu awakonda liakonda uyeso andikonda akonda ineso akonda zinthu zonse akonda ineso maluwa tengo mozemo apanga zuezo samaiwala anake akonda oseo andikonda akonda ineso akonda zinthu zonse akonda ineso goza
Menemo ndi mmene taonera mmene tingathe kuyimbira Khristu mu nyimbo kuchokera kwa abale athu osiyanasiyana amene amasogolera kumeneko ku Chiaview boma la Dowa. Kufikiranso sabata lamawa tizakhalenso malo ena kujambula kumeneko ndikukuoneserani mmene tikuyenera kuyimbira Khristu mu nyimbo kuchokera kwa asogolera osiyanasiyana amene amapezeka mipingonso yosiyanasiyana. Timakhulupirira kuti ya mipingomu muli anthu amene nyimbo amaziziwa, matototo amaziwa, amene nyimbo zina kuti zidusire amaziziwa. Ntchito yawo ndio ndiphunzitsa ife amene sitikuziwa amene nyimbo zina ziziyendera kuti tiyambe kudziwa kuti tonse ngati mpingo tiziyimba mofanana. Ine dzina langa ndine Philip Nyilenda, komanso cameraman Nelson Juma. Tikufunirani sabato lopambana. Happy Sabbath.